Abantu ab'ebihingwa byabo n'amaju bisiisikaire nibenda ngu gavumenti ebahwere obwo bagumize ngu tibaine butandikiro. Mbaire mbyamire, ku mbaire mbyamire, nyebyamire mpungiire mpurira orwigi rwateera omu nju. Kuteera omu nju kureeba ahaiguru ndeeba amabaati nigagyenda. Naanye nikwo kurugamu ndiruka ndeeshereka ahandi. Haza nituba nitushaba gavumenti obuyambi kutukwatiraho n'abaana ah'eishomero titwine na kikumi ky'okubaha ahabw'okuba omuyaga gututaire munonga. Emiti egi egwire, ku orikugira ngu tegwire aha rubaju rw'ekanisa. Omu kanisa tubaire turimu abantu nka 20 ahabw'okuba abandi babaire bataahire. Ekibaire kirabaho mpaka ekanisa ebaire eragwa ninga n'abantu bafeeramu. Hati nitwenda nitushaba gavumenti etuyambe ahabw'okuba nitwihamu ebitookye tuguza, twihamu school fees y'abaana, tureebaho ekyokurya hati ekyokurya tikyariho, hati twena tushobeirwe twaza omu kushobera. Ambrose Katabazi ori Chairman LC3 w'egomborora ya Rwimi we yashaba abatuura kubaheereza abantu ah'okuraara na munonga abasiisikarirwe enju zaabo. Aba n'abataka community yoona tukwatanize kirebe ngu twayamba families zinu at least babona ahu barateeke embaju. Kyonka kukira munonga ninshaba gavumenti eije eranze ekintu eki ahabw'okuba n'ekizibu ky'amaani. As we talk now, we don't have anything that we can use to feed our children. That means they will be starving because we have been using these banana plantation to feed our children during lunch time. As we talk now, we have nothing to feed them. Ni expectinga term erikwija abaana kubonabona munonga. Amashomo nigaza kuburwa n'oku turagira ngu turonde ka PTA k'okuyamba kusupportinga abashomesa baitu, abaana nibaza kuburwa esente ezi baratwara ah'eishomero. So Rwimi sub county na Bunyanga kutwarira hamwe turi kubi munonga. James Mugarama ori chairman w'entebe ya kataano ahabwa disitulikiti ya Bunyangabu naagira ngu nka disitulikiti tibaine sente z'okubaasa kwirukangira abatuura aba hamwe n'okugaruzaho ebisiisikaire. Buri season eyija omuyaga guteera gusiisa. Season omwaka oguhwaire omuyaga gukaija kandi gwaija n'orubaare gwasiisa ebintu bingi. Aba murinyo mukamuro mukakirora, baitu hati gwizire muyaga kwonka kandi nibwo enjura yakatandika, nitutiina gusobola kwongera kwija. Mugarama yayongyera yagira ngu akakiiko ka disitulikiti ak'ebigwererezi nikaza kushutama kakore report y'okusindika omu ofiisi y'enganzi y'ihanga. Our mandate as a district is minimal. We are required as a district to have a district disaster management committee, which I chair as the district chairperson. So this afternoon we are going to sit and come up with a report. Amakuru aga gashakwa Gilbert Muhanguzi omuri Bunyangabu.